Nah, cuma bibinian ai bila menyusui anak tu jaga adab baik-baik. Menyusui anak tu baadab, bujur-bujur babismillah, mambuatakan puting tu. Ini kada ya, nak, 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 lakasi nak, lakasi nak, kaya itu lah. Karena bismillah, bismillah, nyar buatakan puting tu. Kaya itu kada usah gin nana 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 nana. Inya tahu ai. Inya mun kada putingnya kada pacang mangunyut jua. Kanak tu akalnya ada haja tuh. Nang akal taka situ tuh paham aja inya. Jaga adab, babismillah, bujur-bujur manyuapi. Makanan tu diperhatikan nih nang jadi laki pulang nih. Karena bibinian manyusu tu makannya gancang. Karena pengeluaran banyak, maka makannya gancang. Cariakan makanan nang bujur-bujur halal supaya jadi banyu susu nang nyata-nyata halal, kaya itu. Mangunyut kakanak ni tadi sudah. Nah, susui bujur-bujur, jaga adab. Jar arwah nini bahari manyusui kakanak tu jangan batilanjang. Siapa nang batilanjang? Umanya lah. Umanya batilanjang nyata hungang. Anaknya jangan batilanjang. Anaknya jangan batilanjang. Nyusui anak tu anak ditukupi. Khawatirnya jar arwah nini bahari napa, banyu susu tu manyumprit ka kamaluan anak. Susu tu rahatan kancang, timbul anak mencabut bakajut, tup cabutnya, tis menyumpit ka kamaluan si anak tadi. Ngalih jar nini kena ganalnya, yang nang bisa nang anu tak bejual. Itu nang ngalihnya tak bisa bejual ganalnya. Nya apam tu pian ada dua, ada apam barabai, ada apam barumbai. Nah, ini nang bahaya ni nang barumbai ngini. Ada apam barabai, ada apam barumbai. Nah, itu nang ngalih. Nah, makanya jaga adab tuh baik-baik. Susui anak tu bujur-bujur babismillah dinta. Nah, menyusui itu pulang jangan tangah urang. Mun inya manangis jua di tangah urang ditukupi. Tukupi. Ini kada, anak manangis kada tahu di mana, ungkai, ungkai, kada tahu urusan. Itu kada baadab ngarannya. Tangah pasar manangis, tangah pasar disusui. Padang lalakian manangis, padang lakian disusui, lakian nang bari maras. Encikuk liur kawan malihat, kada dilihat jurang barangnya bagus. Esok balum tantu ada. Paksa kawan nih. Ngalih itu tuh, makanya jaga bibinian nih adab tuh. Adab tuh dijaga bujur-bujur pas manyusui tuh. Makanya ngaran tuh bagus-bagus. Fa ahsinu asma'akum, kata Nabi. Bagusakan ngaran kalian. Baik-baik maulah ngaran tuh. Supaya kada malu di hari kiamat kena. Disupan kena kita mun ngaran kada baik. Makanya cukup haja urang-urang bahari itu nang ngaran artinya babarang maulah, wahini jangan lagi. Wahini sudah batakun lawan urang alim, batakun lawan nang ahlinya, kaya apa ngaran nang terbaik kaya itu. Jangan sampai kita maulah ngaran babarang. Babarang maulah ngaran. Muhammad jua guru ai ja mukanya, tapi tanggiling belakangnya nah luput. Muhammad Tanggiling. Tanggiling tu ngaran binatang, jangan dipati dibubuati. Kalau pina sifat nang kaya tanggiling. Muhammad, Muhammad nang apa, bagus-bagus ujungnya. Muhammad Rafiq misalnya, atau napa kah tadi bagus banar tuh, Lubna Asyifa, masya Allah, artinya orang nang cerdas, nang jadi penyembuh. Nah, bagus jadi doa, jadi ngaran tuh dihiau urang saban hari jadi doa. Bila handak memanggil, panggil nang bagus-bagus. Lubna kah mahiau, Syifa kah mahiaunya, bagus jadinya. Cuma ngaran wadah kita alih, kaya apa aja artinya ngaran tatap pagat buhannya. Baiknya betul urang ngaran Zainuddin, Udin jadinya. Kaya apa aja tatap pagat buhannya, tahu urusan wadah kita nih. Malah nang galar-galar tu rancak nang paling terkenal. Galaran-galaran tu nah, nang rancak paling terkenal banar. Iyalah. Urangnya tukang naik niur, ngaran Amat, Amat Tupai. Gawian naik niur, banar naik napa-napa, galari buhannya napa-napa kah. Ya itu pang hudah nang wadah kita ni dimaklum aja. Asal nang ampun diri aja himung digalari kada apa-apa ai. Mun inya amuk tu lain urusan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, pada pagi hari ini Allah mentakdirkan kita berkumpul ada di tempat ini untuk mengabulkan daripada hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat kita mengabulkan hajat sidin, Allah pun mengabulkan hajat kita jua. Sebagaimana sabda Nabi, "Man qadha hajata akhihil muslim qadallahu hajatah," au kama qal. Siapa nang mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, maka Allah pun pasti mengabulkan hajat inya jua. Kita yakin kita ini banyak bisi hajat, kita banyak bisi keperluan lawan Allah Ta'ala, banyak hajat kita nang masih belum tercapai, maka wasilah kita mengabulkan hajat tuan rumah hari ini, mudahan lakas jua hajat kita kabul. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan acara yang diselenggarakan pada pagi hari ini, tadi alhamdulillah acara kita telah diisi dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, diisi dengan pembacaan sejarah hidup Nabi, yaitu pembacaan maulid. Dan tadi kita sudah melaksanakan tasmiyatul maulud, pemberian nama kepada seorang anak yang telah dilahirkan. Yang ini merupakan sebuah tanggung jawab orang tuha lawan anaknya. Ketika anak kita lahir ke muka bumi ini, Allah menghendakinya lahir. Dulu-dulunya inya kadada belum. Lalu kemudian diproses. Ketika Allah memproses, Allah memproseskan kejadiannya melewati ikhtiar kita. Bahasanya ya kitalah nang maulah bahasanya. Kita nang maulah, ada ikhtiar dari kita lalu ditakdirkan oleh Allah. 40 hari masih berbentuk banyu. 40 hari kemudian berubah jadi segumpal darah. 40 hari kemudian berubah jadi segumpal daging dan ditiupakan roh ke dalam situ. Artinya umur bayi itu sudah 120 hari, 4 bulan. 4 bulan lewat berapa, Allah takdirkan malaikat maniupi roh ke dalamnya. Mulailah hidup di dalam sini. Terus tambah bulan, tambah bulan, tambah bulan, tambah beganal, tambah beganal, tambah beganal. Inya kada seumuran diam dalam parut. Pasti inya kaluar mun ditakdirkan lahir ke muka bumi nih. Mun kada, inya mati di dalam. Paksa dibalah, dikaluarakan. Nah, ini ditakdirkan keluar. Tatkala bayi itu keluar, subhanallah, masya Allah, inya keluar, himung urang berataan. Waktu kita lahir ke muka bumi ini disambut dengan sukacita dan tawa ria. Rami urang tatawa, himung, alhamdulillah bacucu, alhamdulillah baanak. Rami urang tatawaan. Kedatangan kita disambut dengan kegembiraan. Nah, tapi nang perlu kita jadikan pelajaran, ini cuma datangnya kita ke dunia urang tatawaan. Mun kaina kita bulik dari dunia, jangan sampai urang tatawa. Paham kah? Matiakan anunya, Rika. Apa efeknya mati? Mati. Nah, waktu kita lahir ke dunia, orang tatawaan. Orang bahagia, jangan sampai waktu kita meninggalkan dunia, orang tatawa jua. Amun sampai kita meninggal dunia kaina orang tatawa jua, bahaya itu. Berarti kematian kita ini dicita-citakan orang. Ku jar urang handak bangat nang bungul tu mati. Manyasaki alam haja jar urang. Jangan sampai kaya itu. Cukup lahir tadi kita ditawaakan orang, orang himung karena kita datang. Pas kita mati kena, orang harus nangis. Orang harus nangis kehilangan kita. Karena orang asa mangganang jasa sidin di kampung, kebaikan sidin di kampung. Mati sidinnya, nangis orang. Jangan sampai waktu mati tadi ditawaakan urang. Itu si anu jurang mati, maram inya jurang, ku himung inya mati, kada hilangan lagi hayam di kampung. Kan berarti urang ni nyanyuk di kampung berarti. Nah, jangan sampai kita nang kaya itu. Jadilah kita hidup ini manusia yang manfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia tu yang paling manfaat untuk orang lain. Manfaatkan diri kita ni untuk kebaikan umat Nabi Muhammad. Tergantung keadaan kita masing-masing. Nang pintar, nang alim lawan ilmunya, manfaatkan ilmu untuk membantu orang. Nang sugih lawan duitnya, nang gagah lawan tanaganya, nang apa ngarannya, nang pintar maurusi dunia, bantu umat Nabi Muhammad dalam urusan dunianya, supaya kita ni hidup bujur-bujur manfaat. Nah, ketika bayi ini keluar sudah ke muka bumi, maka di sini ada kewajiban kuitan terhadap anaknya tersebut. Apa di antaranya kewajiban tersebut? Kewajiban tersebut di antaranya ketika anak kita mulai lahir, kemudian dinyatakan barasih sudah oleh bidan, dibalut dengan kain anak kita tadi, maka kesunnahan yang paling pertama, ambil anak kita, adzankan di telinga kanan, dikomatkan talinga kiri. Sekira napa yo? Kalimat yang pertama terdengar oleh talinga bayi nang hanyar lahir ini adalah kalimat syahadat, kalimat nang terbaik. Kalimat nang terbaik itu semuanya ada dalam adzan. Allahu Akbarnya ada, asyhadu an la ilaha illallahnya ada, asyhadu anna Muhammadar Rasulullahnya ada, hayya 'alas shalah membawai sembahyangnya ada, hayya 'alal falah membawai meraih kemenangannya ada. Semuaan ada. Maka kalimat nang terbaik adalah adzan. Adzankan talinga kanan, komatkan talinga kiri. Abahnya nih maadzanakan, bisa ai loko adzan. Daripada kada bisa. Kada bisa guru ai jar, kada usah balagu, maadzankan kakanak tu kada tapi balagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaitu ja, kadada urang nang Allah, tawaakan bidan banar ai, apa aja bidan. Balalagu bahihimat. Nah, biasa aja adzan, dah tuntung adzan talinga kanan, komatakan talinga kiri. Supaya talinganya ni kadua-duanya mendengar kalimat syahadat, kalimat nang terbaik. Lalu yang kedua, imbah diadzanakan itu, bagusnya langsung ditahnik. Tahnik itu artinya memasukkan sesuatu yang manis ke dalam rongga mulut anak tersebut. Itu tahnik. Karena kakanakan ini sangat kaya kartas putih. Jadi perlu dicoret dengan nang terbaik. Jangan sampai cucuritannya nang kada baik. Nah, maka nang mentahnik ini diusahakan urang alim atau urang soleh atau urang ahli ibadah sakada-kadanya. Mun ada aja tu rumah parak urang alim, ambili urang alim dulu. Nah, guru, tahnikakan anak ulun. Sidin nang mamamahkan korma, korma tu dimamah, jadi banyu liur sidin tacampur lawan banyu liur kakanak tu kena. Berarti urang alim ni nang mencoret inya badahulu. Karena liur sidin tacampur lawan anak tadi, maka besar kemungkinan ganal kina pengaruh urang alim itu kuat pada diri anak tersebut. Makanya nang mentahnik ni jangan sembarangan. Syekh Salman Al-Madani bahari waktu lahir, dengan kekuasaan Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani yang sudah wafat ratusan tahun, 500-an tahun bahkan, Allah takdirkan berkunjung, disuruh mentahnik. Mentahnik Syekh Salman Al-Madani. Sidin nang mentahniknya. Makanya Syekh Salman jadi wali kutub jua. Karena nang mentahnik wali kutub. Nah, makanya nang mentahnik ni hati-hati, paling kada urang panyumbahyang nang mentahnik ni, jangan bebarang lah. Timbul kena nang manyuapakan kurma, nang manyuapakan madu, urangnya pambuntutan, bahaya ne. Ini nang mencoret pamulaan harau ganal, pak iyanya ni babuntut kawan. Ini nang mencoret badahulu pambuntutan urangnya. Napa ada kawa? Imbah nguncang dadu, kanyaman tahnik anak. Nih nah jaku mamahkan kurmanya. Awak imbah nguncang dadu. Kena pas anak tacurit jua, habis am ahli dadu jua. Nah, itu kita tidak menghendaki hal demikian. Makanya lawan kakanakan itu kita cari nang alim, nang soleh, nang ahli ibadah. Itu nang manyuapakan sesuatu nang manis ke dalam rongga mulutnya si anak tersebut. Kemudian kewajiban orang tua itu menyusui kepada anaknya. Supaya anak ini tumbuhnya baik, dan ini diatur sudah oleh Al-Quran. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah. Ibu-ibu itu hendaklah menyusui anaknya selama 2 tahun penuh. Selama 2 tahun itu jatah bibinian nyusui anak. Mun handak maampihi jua sebelum 2 tahun, kada papa ai. Mun kawa jangan labih pang, jar urang tuha rajin bila labih macal jar. Ada 2 tahun setengah masih nyusu wan uma. Susu haja dicarii. Nah, ini nih macal jar, ganalnya biasanya macal. Nah, cuma bibinian ai bila menyusui anak tu jaga adab baik-baik. Menyusui anak tu baadab, bujur-bujur babismillah, mambuatakan puting tu. Nah, ini kada ya, nak, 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 lakasi nak, lakasi nak, kaya itu lah. Karena bismillah, bismillah, nyar buatakan puting tu. Kaya itu kada usah gin nana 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 nana. Inya tahu ai. Inya mun kada putingnya kada pacang mangunyut jua. Kanak tu akalnya ada haja tuh. Nang akal taka situ tu paham haja inya. Jaga adab, babismillah, bujur-bujur manyuapi. Makanan tu diperhatikan nih nang jadi laki pulang nih. Karena bibinian manyusu tu makannya gancang. Karena pengeluaran banyak, maka makannya gancang. Cariakan makanan nang bujur-bujur halal supaya jadi banyu susu nang nyata-nyata halal, kaya itu. Mangunyut kakanak ni tadi sudah. Nah, susui bujur-bujur, jaga adab. Jar arwah nini bahari manyusui kakanak tu jangan batilanjang. Siapa nang batilanjang? Umanya lah. Umanya batilanjang nyata hungang. Anaknya jangan batilanjang. Anaknya jangan batilanjang. Nyusui anak tu anak ditukupi. Khawatirnya jar arwah nini bahari napa, banyu susu tu manyumprit ka kamaluan anak. Susu tu rahatan kancang, timbul anak mancabut bakajut, tup cabutnya, tis, manyumpit ka kamaluan si anak tadi. Ngalih jar nini kena ganalnya, yang nang bisa nang anu ta bajual. Nyata nang ngalihnya ta bisa bajual ganalnya. Nya apam tu pian ada dua, ada apam barabai, ada apam barumbai. Nah, ini nang bahaya ni nang barumbai ngini. Ada apam barabai, ada apam barumbai. Nah, itu nang ngalih. Nah, makanya jaga adab tuh baik-baik. Susui anak tu bujur-bujur babismillah dinta. Nah, menyusui itu pulang jangan tangah urang. Mun inya manangis jua di tangah urang ditukupi. Tukupi. Ni kada, anak manangis kada tahu di mana, ungkai, ungkai, kada tahu urusan. Itu kada baadab ngarannya. Tangah pasar manangis, tangah pasar disusui. Padang lalakian manangis, padang lakian disusui, lakian nang bari maras. Encikuk liur kawan malihat, kada dilihat jurang barangnya bagus. Esok balum tantu ada. Paksa kawan nih. Ngalih itu tuh, makanya jaga bibinian nih adab tuh. Adab tuh dijaga bujur-bujur pas manyusui itu. Nah, kemudian yang keempat, sebagai orang tua, berikanlah nama yang terbaik kepada anak kita. Yang Allah menyebutkan di Quran, yang Rasulullah menyebutkan dalam hadis, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Fa ahsinu asma'akum," kata Nabi. Nanti kalian di hari kiamat sungguh akan dipanggil dengan nama kalian dan nama abah kalian. Ngaran kita ni dihiyau di hari kiamat kena, ngaran abah kita pun disambat. Makanya amun ngaran kita kada baik, supan. Supan hari kiamat kena. Makanya ngaran tu bagus-bagus. Fa ahsinu asma'akum, kata Nabi. Bagusakan ngaran kalian. Baik-baik maulah ngaran tu. Supaya kada malu di hari kiamat kena. Ni supan kena kita mun ngaran kada baik. Makanya cukup haja urang-urang bahari itu nang ngaran artinya babarang maulah, wahini jangan lagi. Wahini sudah batakun lawan urang alim, batakun lawan nang ahlinya, kaya apa ngaran nang terbaik kaya itu. Jangan sampai kita maulah ngaran babarang. Babarang maulah ngaran. Muhammad jua guru ai ja mukanya, tapi tanggiling belakangnya nah luput. Muhammad Tanggiling. Tanggiling tu ngaran binatang, jangan dipati dibubuati. Kalau pina sifat nang kaya tanggiling. Muhammad, Muhammad nang apa, bagus-bagus ujungnya. Muhammad Rafiq misalnya, atau napakah tadi bagus banar tuh, Lubna Asyifa, Masya Allah. Artinya orang nang cerdas, nang jadi penyembuh. Nah, bagus jadi doa. Jadi ngaran tuh dihiau urang saban hari jadi doa. Bila handak memanggil, panggil nang bagus-bagus. Lubna kah mahiau, Syifa kah mahiaunya, bagus jadinya. Cuma ngaran wadah kita alih, kaya apa aja artinya ngaran tatap pagat buhannya. Baiknya beturang ngaran Zainuddin, Udin jadinya. Kaya apa aja tatap pagat buhannya, tahu urusan wadah kita nih. Malah nang galar-galar tu rancak nang paling terkenal. Galaran-galaran tu nah, nang rancak paling terkenal banar. Iyalah. Urangnya tukang naik niur, ngaran Amat, Amat Tupai. Gawian naik niur, banar naik napa-napa, galari buhannya napa-napa kah. Ya itu pang hudah nang wadah kita ni dimaklum aja. Asal nang ampun diri aja himung digalari kada apa-apa ai. Mun inya amuk tu lain urusan lah. Yang kelima, tugas kuitan itu mengakikahi anaknya dengan menyembelih dua ekor kambing bagi anak laki-laki, satu ekor bagi perempuan. Kemudian mencukur rambutnya sampai habis. Rambut kakanak tu usahakan digundul, mining. Sekali barang, mun kawa 40 kali, 40 hari Rabu. Nya bila digundul 40 arba, ganal kina lihati ha, alim ta. Kakanak ta, apalagi lalakian tu, gundul tarus sampai 40 arba. Bila arba gundul, arba gundul, arba, maraha galari nang si Undul. Bapa, inya ganal kita alim, lakas inya manangkap pelajaran, lakas memahami agama. Nang tuha pang kawa lah begundul 40 arba, kawa masih. Itu kada terbatas kakanak aja, nang tuha gin kawa maamalkan. Nang bujang-bujang nih handak 40 arba, artinya supaya nyaman mencerna pelajaran agama. Gundul, mining. 40 arba, mining gundul nang bakarik tu nah, bagus kaitu. Kaya nang kami batahalul imbah haji tu nah, bakarik ngintu. Bedarah kapala karik buhan Arab. Maka gancang-gancang maanggus liwar buhan Arab. Lain pang Arab lah tukang guntingnya, Bangladesh, mau begawi di Arab. Diakikahi anak kita tersebut, mun kawa dua ikung kambing, mun kada kawa pang seikung gin jadi ai, kada dipaksa kada. Kalau pang artinya dua tu artinya kewajiban nang pasti harus dua, kada jua, mampunya seikung, seikung. Kaitu baakikah tu. Kawa nukar sapi, kawa gasan urang batujuh. Kawa nukar kambing haja, kambing ai. Kaitu pang sudah akikah tu. Cuma yang diberikan contoh yang paling banyak yaitu dua ikung kambing. Labih pada dua, bagus saja. Aku handak tujuh guru ai kambingnya, bagus. Handak sembilan, bagus, jaka sapi sakali. Nyata sudah ya lah. Nah, itu baakikah. Kalau kita kawa, kita akikahi anak kita. Kalau kada kawa, pabila kita kawa maakikahi nih. Lalu dicukur rambut itu habis sebagai bentuk rasa syukur Allah telah melahirkan ini anak. Nah, lalu kewajiban kita yang keenam, memberikan pendidikan kepada anak mulai sejak kecil sampai dewasa, juga memberikan nafkah yang halal dan memberikan tempat tinggal kepada anak kita. Kita berikan pendidikan ini nang paling ngalih, mendidik anak nih. Di antaranya apa nang harus kita didik lawan anak tuh? Ayyu'allimahul kitabah. Lajari anak menulis. Ini kewajiban kuitan, melajari anak nulis. Tukarakan papan tulis gasan inya bacucurit di rumah. Tukarakan buku, pulpen gasan inya batutulis. Ini kewajiban kuitan malajarinya menulis. Wassibahah, dilajari anak bakunyung. Bakunyung tu dilajari. Nah, ada tambak sini, nah, suruh bakunyung, mampatuki patin. Anak dilajari bakunyung, bakunyung. Bah, guru aja kada usah gin belajar bakunyung, awak badiam di mungkur jua, kada aja bisi sungai. Iya, wayah ini badiam di mungkur, busiah kena tapabini urang Jinamas. Bapa, banyu haja di higa. Atau tapabini urang Danau Panggang, daerah Paminggir situ. Banyu haja di higa. Nyaman lah mun kada bisa bakunyung. Lajari bakunyung. Warrimayah, lajari anak memanah. Memanah dan sejenisnya, memegang Apa yang lainnya, kalau orang di Arab itu sebagian ada yang belajar senjata api ya, di daerah apa namanya, daerah Hadramaut sana, memingkuti senjata kaya apa, memingkuti panah kaya apa. Ya bahasa kita wahini ilmu bela diri lah modelnya tah, masuk jua tah. Belajar, wadah kita bisa bekuntau, belajar kuntau. An Guru Adul, ada Guru Adul belakang tuh. Ada ulun lihat tadi datang. Alhamdulillah sehat Guru Adul, masya Allah. Heeh. Ada tadi Guru Adul situ. Cari eh ada tak? Ya, ada. Ah, belajar wan Guru Adul main kuntau. Belajar itu suhunya tuh, masya Allah. Bubuhan sidin sudah kadadaan lagi. Nang arwah Tangah Pamune lawas sudah, lawas sudah meninggalkan dunia kakawanan bubuhan sidin. Ini suhunya masih ada. Ada gegempangan. Ulun bila melihat bekuntau Guru Adul ni, kisah tu pahimung tu pang. Sidin harat nggetar nang gaya nyuntol nggetar ngitu aja. Oh Guru, muka sini Guru. Oh Guru, pina bahanup di belakang. Nah, ini kewajiban kuitan. Kemudian nang ketujuh, manikahakan anak bilanya sudah waktunya nikah. Menikahkan anak itu dipilih lawan orang soleh, pilih pasangannya nang solehah, jangan nikahkan bebarang. Rasulullah itu menyuruh nang paling dipilih itu fadhfar bidzatid din taribat yadak. Pilih nang karena agama pasti untung. Ada kita wahini kan kada kaya orang bahari lagi. Orang bahari itu bilanya handak mencari calon minantu, pasti nang ditakuni pertama, ikam bisa lah mangaji. Itu orang bahari. Karena bagi orang bahari mun kada bisa mangaji itu aib terbesar. Bisi minantu kada bisa mangaji. Itu orang bahari. Wahini lain dah, zamannya lain. Wahini bila ada handak bedatang, pasti nang ditakuni, kau mana begawi tah? Itu tuh pasti tuh. Nang paling betakon kaitu umanya. Nya bapa kada pang, umanya napa iyanya betakon. Mana kau begawi tah jar. Anu di Barabatu kah di mana? Itu pasti ditakuni. Karena pandangan orang wahini itu bila bisi minantu kada baduit asa memberi supan. Padahal duit belum tentu menjamin kebahagiaan. Berapa banyak orang kaya hatinya sengsara. Rumahnya mewah batingkat ampat, mobilnya di halaman Vellfire dan Alphard. Orangnya makanan hari-hari nyaman-nyaman, tapi perasaan hatinya kada pernah tenang. Rumah kaya istana, tapi hati kaya neraka. Itu dalil bahwa kekayaan tidak menjamin kebahagiaan. Kada mutlak duit tu maulah bahagia. Banyaknya nang sengsara. Sugih sidin, rekening di bank banyak, tapi pang anak buntat. Saban malam sabu, nang saikung gawian kada karuan tampuh, bibini tapi bulik jam 3 subuh jar naik ka rumah. Nangapa dijalak batangah malamanan jar naik. Mauk sidin, laki sudahnya mauk di rumah, sumbahyang kada, puasa Ramadan balang hadangan. Arti balang hadangan tu parai lalu. Jaka balang kambingan tu ada aja bahahalat dua hari puasa. Tu balang kambingan, balang hadangan, parai lalu. Bisi laki kaya kaitu, salah sadikit manawak ka panci. Hah? Bini bamasak karau, malayang panci. Bini bamasak iwak kamamasinan, malayang rinjing. Salah sadikit bini tampar. Duit banyak, bahagia lah? Kada. Kada bahagia, kada. Nah, makanya duit tu kada menjamin kebahagiaan. Nang paling menjamin kebahagiaan, urangnya faham, lakiannya faham agama, biniannya faham agama, lakas bahagia. Walaupun hidup seadanya, sederhana, tapi bahagia luar biasa didapat di dalam dada. Kaya itu urang. Nang paribahasa pambasuhan di rumah lantai paring, hari-hari makanan iwak karing, tapi kawa haja takurihing. Itu urang bahagia ngarannya. Ini mapa handak bahagia. Aduh hai. Hari-hari duit sing banyakan tapi marangut. Masam muha. Kada bahagia ngarannya ngitu. Nah, makanya pilihkan pasangan hidup anak kita itu kepada orang-orang yang terbaik. Bagus kita menawarkan lawan orang soleh. Kita nih bisi anak binian, sudah saatnya untuk dikawinkan. Tawarakan lawan orang soleh. Tawarakan lawan orang nang ahli ilmu agama. Pian handaklah kawin wan anak ulun? Takuni kaya itu inya. Kada papa menawarkan, tidak suatu aib. Nang aib itu salah pilih. Amunnya menawarkan kepada orang ahli agama, bagus. Kan makanya guru tu banyak tawari urang bini rajin. Guru, handak lah pian babini? Nih, ambil guru ai anak ulun nih guru ai, ambil. Sidin lah nah handak, kada urang batawar. Kanapa urang faham, aku jurang daripada tapalaki urang bungul, baik lawan pian nyata sudah. Kaitu. Nah, itu tuh urang maambil jalan salamat bahasanya kaitu. Nah, itu yang penting. Sekalipun misalnya calon minantu kita kada sekolah pondok, kada papa, tapi orangnya katuju ka majelis, paham aja masalah agama. Jangan sampai kita artinya nang mamilihakan nang kada mangarti, kena bahaya untuk anak kita, kasian inya. Kasian, bujur kasian. Ada nah artinya sudah takawin lawan, dasar lawan urang nang buta lalu ban satum. Ban satum ni kada mau miris ni. Taranjah apa aja inya nang manang. Ngarannya ban satum ni, Bapak. Taranjah nang anu lawannya tarus ai. Tapalaki nang kaya kaitu, kasian anak kita. Kasian. Ada nang kadang-kadang artinya bapandir, ngalih banar guru ai jar laki si Iyang ni. Napa jurang ngalihnya? Malam kena mun kada jam 2 kada naik. Kena duit kada lawas habis. Bakuncang dadu haja gawian. Kadada lalu nah artinya duit ni pacang naik, kena sasarannya mun kada baduit lagi, duit mintuha nang dihutang. Tida duit bini nang diambil bakidip. Bila bini kena mamadahi ditampar. Kasian inya karena salah pilih pasangan. Maka menikahlah dengan orang yang mengerti hal demikian. Ini kewajiban kita sebagai kuitan. Nah, nang lapah itu mendidik. Mendidik nang lapah. Mun maulah kikira nyaman haja leh barataan. Maulahakan ni nyaman haja pang. Mendidik nang lapah. Kaya apa caranya anak kita ni faham agama? Maka ni kewajiban kita barataan ni lah. Kaum muslimin, kaum muslimat, nang baakal, nang balig, memiliki kewajiban, inya wajib menuntut ilmu agama dan inya wajib memberikan pendidikan agama kepada anaknya. Ini nang barat. Maulah tu nyaman aja. Mendidik nang lapah. Kaya apa caranya anak kita ni supaya paham agama? Nah, makanya beruntunglah bagi pian-pian nang bisi anak, anaknya mau sekolah pondok. Itu satu keuntungan. Kenapa maka untung? Itu artinya pian kada lapah lagi mendidik. Sudah pian sarahkan berataan lawan tuan guru nang malajarinya. Atau anak pian kada sekolah agama, tapi inya mau tarus tulak ka majelis. Itu satu kebanggaan bagi kita. Kita kada lapah lagi malajari inya. Ada guru di majelis nang malajari. Nah, maka dari itu kita jadi kuitan ini, suruh anak kita. Suruh inya tulak mangaji. Suruh inya tulak ka majelis. Suruh inya sekolah pondok kalau inya mau. Maka itu merupakan jalan kebahagiaan gasan kita. Anak kita ni kada lapah lagi kita mendidik. Sebaliknya, lamun kita kada sempat mendidik anak, kitanya aja kada paham agama, kaya apa handak mendidik anak. Anak kada kita arahkan, maka kita akan dituntut di hari kiamat. Kalau toh nantinya kita masuk sorga, tapi anak kita masuk neraka, naudzubillah, inya akan protes. Ya Allah, ulun kada hakun masuk neraka sorangan. Ulun jadi masuk neraka nang kaya ini, abah lawan mama kada bisa mamadahi. Abah lawan mama kada bisa mendidik. Akhirnya napa? Abahnya, umanya kada jadi masuk surga gara-gara anak. Makanya anak itu ada yang jadi qurrata a'yun, jadi penyejuk mata, ada yang jadi fitnah gasan kita, ujian. Bahkan ada anak itu nang jadi musuh gasan kita. Sorang handak masuk surga, timbul inya membawai masuk neraka. Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya mudahan anak-anak kita barataan ni soleh solehah semuanya. Mudahan anak kita barataan ini menyenangkan hati kita, menjadi kebanggaan kita, dunia kawa dibanggakan, di akhirat membuat kita selamat. Mudahan ini ja gin nang disampaiakan. Parut asa lapar dah. Gin sini gin lah, mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Mudahan anak-anak kita semuanya paasian, terutama mudahan anak nang dingarani tadi Lubna Asyifa menjadi anak yang salehah, bakti lawan kuitan, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, manfaat untuk agama, bangsa dan negara. Mudah-mudahan kita barataan hidup baiman, kaina meninggal pun dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, amun ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.